Landspítalinn rannsakar hvort tilkynna beri hópsýkinguna á Landakoti sem alvarlegt atvik til embættis landlæknis. Dóttir manns sem var sendur til Stykkishólms og til baka samdægurs segir illa hafa verið staðið að skipulagi. Hann greindist jákvæður daginn eftir. Málahafnar Júlíusar Geirmundssonar er nú rannsakað sem sakamál. Útgerðin sendi skipverjum tölvupóst fyrir helgi að draga þyrfti lærdóm af málinu en baðst ekki fyrirgefningar. Framkvæmdastjóri SFS segir það léttvæg viðbrögð. Sala á íslenskum hestum til útlanda hefur stór aukist undanfarna mánuði. Tugir hrossa fara utan með flugi í hverri viku. Ræktendur segja gengi krónuna hafa þar mikil áhrif. Bandaríkjaforseti sagði fréttamanni CBS draga úr trúverðuleikan sínum og gekk út í fússi og sjónvarpsviðtali sem sýnt var í gær. Varaforsetinn ætlar að halda áfram kosningafundum þrátt fyrir smit í starfsliði sínum. 25 ári eru frá einhverri mannskæðustu náttúruhamförum landsins í seinni tíð, snjóflóðin á Flateyri. Minningaratöp verður í bænum í kvöld þar sem kveikt verður á blysum til minningar þá 20 sem fórust. Gott kvöld. 80 koronaveirusmit eru rakin til hópsýkingarinnar á Landakoti. Spítalinn rannsakar nú hvað brást í sóttvörnum og málið verður mögulega tilkynnt sem alvarlegt atvik til landlæknis. 50 greindust með koronaveiruna í gær. Þar af tengist 21 smit hópsýkingu á Landakoti. 51 er á spítala með sjúkdóminn, 3 á gjörgæslu. 79 smit hafa verið rakin til hópsýkingarinnar. Þar að veru 52 smit hjá sjúklingum og 27 hjá starfsfólki. Á þriðja 100 er í sóttkví, mest megnir starfsmenn eða sjúklingar á Landspítala. Sóttvarnalæknir hefur miklar áhyggjur af að sýkingin hafi borist út í samfélagið. Vegna þess að þetta er það víðtækt, þetta er smit meðal starfsmanna. Þetta er ekki bara sjúklingar og þannig að mér finnst mjög líklegt að þetta er borist eitthvað út. En ég vona svo sannlega til þess að rakningateymi muni ná utan þetta. Talið er að smit hafi fyrst borist inn á Landakot með starfsmanni 12. október. Síðan voru sjúklingar fluttir þaðan víða, meðal annars á Reykjalund og Sólvelli og Eyrarbakka, þar sem smit hafa þegar greinst, en smitrakningu er ekki lokið. Þegar að þetta kom á daginn og við fórum 8 gráði klassa smit væri að ræða á þann 22. á 5. daginn, þá var handagangur í öskjunni og við þurftum í raun vorum í miklu kapphlaupi að ná utanum það hvert fólk hefði farið og hverjir gætu hugsanlega hafa verið útsettir. Útskriftir á Landspítala eru á fjölmargar stofnanir, sjúkrahús í nágrenni höfuðborgarinnar og á hjúkrunarheimili og það er já verið að fylgjast með því fólki, bæði með tilliti til einkenna og einnig verið að skima það. Hópsýkingin hefur þyngt stöðuna á Landspítalanum sem starfar í fyrsta sinn á neyðarstigi. 115 hafa nú verið lagðir inn á spítalann með COVID sem eru fleiri en í fyrstu bylgjunni. Heilbrigðisráðherra staðfesti í dag að öllum valkvæðum skurðaðgerðum yrði frestað frá og með morgundeginum og fram í miðjan nóvember, hvort sem er innan eða utan spítalans. Það þýðir að 1000 aðgerðum verður frestað. Starfsfólk spítalans rannsakar hvað fór úrskeiðis á Landakoti, vonast til að niðurstaða liggi fyrir í vikunni. Ekki er talið tilefni til að tilkynna hópsýkinguna sem alvarlegt atvik til embættis landlæknis að svo stöddu. Stundum gerast hlutir án þess að hægt sé að finna einhver ákveðna nákvæma skýringu en þá er þetta leiða samt líkur af því að jú, það hefði þurft að gæta enn frekar að sóttundu. Það er alveg ljóst að ef að smit hefur komið inn þá hefur eitthvað brugðist í sóttundunum hjá okkur. Já, og fréttastofa hefur í dag rætt við nokkra aðstandendur þeirra sem að greindust með COVID-19 á Landakoti, meðal annars við dóttur mann sem tilstóð að flytja í Stykkishólm, en þegar þangað var komið þurfti að snúa sjúkrabílnum við á bílaplaninu. Ég fæ símtal fimmleitið og hélt það að vera af því að hann væri kominn á staðinu og væri bara hann að hringja. En hérna þá var það starfsmaður Landakoti að láta mig vita að það hefði verið komið jákvætt sýni inn á deildinni og hann væri að koma tilbaka og yrði að fá komið í sóttkví.
það bara það sem að okkur hefur reiknast til að það hlýtur að hafa verið komin grunur áður en að hann lagður af stað ef að jákvæð niðurstaða fæst klukkan 5. Að það getur ekki hafa verið innan við 2 tíma bæði það ákvarðan að taka að taka sýni, fá sýni tekið og fá niðurstöður. Á föstudeginum greindist faðir Hallgerðar með COVID-19. Bæði það að hann sé sendur í þessa erfiðu ferð sem þá reynur til einskis en miklu frekar að það muna það svona litlu að íbúar og starfsfólk í Stykkishólmi yrðu það útsettir fyrir veirunni. Hefði þá verið þriðja hérna staðsetningin eins og Eyrarbakki og hérna Reykjalundur. Þá segir Hallgerður að fjölskyldan hafi fengið misvísandi skilaboð hvort þau ættu að fara í sóttkví eða ekki. Ég með ekki bara leitt að hérna að þetta hafi orðið svona mikill glundroði og illa stað að þessu sko. Ég myndi miklu frekar vilja sjá að hérna að þessu að það hefði allt verið höndlað vel. Hún segir að sama hafa verið upp á teningnum hjá fleiri aðstandendum fólks á Landakoti. Ein sem hafði samband við mig talaði að hérna, þau hefði ekki einu sinni vitað af því að hennar aðstandandi hefði verið sendur á Borgarspítalann eða þá að hún hefði greinst jákvæð, vissi ekki heldur af því. Það hefði greinilega aðeins vantað kannski betri stjórnun eða þú veist, einhverja væri að halda utanum hvernig þetta bregðast við. Já, hjá mér Guðlaug Rakel, framkvæmdastjóri meðferðarsviðs Landspítalans. Guðlaug, það liggur kannski beinast við að spyrja, hvenær kom fyrst upp grunur smit á Landakoti? Á fimmtudaginn í síðustu viku. Hvenær á fimmtudaginnum? Bara upp úr miðjum deginum. Það hefur verið það leiti sem þessi maður var sendur vestur? Já, nákvæmlega. Og hvers vegna var hann sendur á stað? Það var búið ákveða þennan flutning á Stykkishólm. Og hann var sendur á stað því og en eins og hefur komið fram að þá fór hann aldrei á sjúkrahús á Stykkishólmi sem betur fer og hann var snúið tilbaka. Þannig að þetta var einhver misskilningur í hita leiksins eða hvað? Ég myndi ekki segja að það hafi verið misskilningur, bara hlutirnir gerast mjög hratt og þeir gerast samhliða og ég held að sé mjög mikilvægt átt að segja því að hlutirnir gerast samhliða, þetta er 2 atburðir. Og sem betur fer að þá fór hann ekki inn á Stykkishólm, þannig að það er gott. Þetta er náttúrulega bara hlutur sem þetta er mjög stór og alvarlegur atburður, þessi útsetning á Landakoti. Og það er bara heilmikið að halda utanum bæðist allt hvað lítur að starfsfólki og sjúklingum til að tryggja þeirra öryggi sem allra best. Og það ennú bara þannig að við erum öll í sama liðinu gegn þessari veiru og við verðum bara að vera það áfram. Þessi kona sem við rættum við í fréttinni og fleiri aðstandendur sem við höfum rætt við í dag hafa gagnrýnt aðeins að upplýsingaflæði hafi ekki verið nógu gott eða ekki verið vissum hvort þetta verið sóttkví eða ekki hafi svona vantað á konar stjórnun hvernig bregðist þið við því? Ég held að það sé bara mjög mikilvægt að hlusta á þetta því ég held að af því getum við lært en það þannig varandi smitrakninguna, hún tekur bara tölverðan tíma Og við erum með 2 smitrakningateymi, annars vegar smitrakningu innan Landspítala sem rekur smita milli sjúklinga og starfsmanna og alfarið innan spítalans. Og síðan tilkynnt til smitrakningateymis almannavarna, það sem fyrir utan veggi spítalans. Og þetta bara heilmikil samskipti við mörg 100 manns sem tekur tíma. Og álagið aldrei verið jafn mikið og nú? Nei, meina þetta einstakur alvarlegur atburður sem við höfum aldrei tekist á við áður. Að fólki kannski fara að finna fyrir álæðinu líka? Já, en ég verð nú bara að segja það að starfsfólk Landspítala og sérstaklega starfsfólki á Landakoti hefur staðið sig alveg með eindæmum vel. Bestu þakkir fyrir þetta Guðlaug Rakel, við segjum þetta gott. Já, takk fyrir þetta Þórhildur og Guðlaug Rakel. Það verður rætt við Pál Matthíasson, forstjóra Landspítalans í Kastljósi að loknum fréttum. Lögreglan rannsakar mál smituðu skipverjana á Júlíusi Geirmundssyni sem sakamál. Einn skipverja borð kveðst reiðastur yfir að hafa verið blekktur að samráð hefði verið haft við sóttvarnalækni á Vestfjörðum. Sóttreinsun á skipinu hófst síðdegis. Fyrsti skipverjinn af þeim 22 sem sýktust varð veikur 2 dögum eftir að lagt var af stað og síðan veiktust þeir hver af öðrum. Sumir lágu fyrir í nokkra daga borð en þurftu svo að halda áfram að vinna. Eitt sem vill ekki láta nafnsins getið segir að menn hafi ekki verið neyddir til vinnu veikir. En það sé hlut af menningunni á sjó að vinna þegar þú getur staðið í fæturna. Annars þurfa hinir að hlaupa hraðar.
Hann kveðist ekki að orðið var við skort á verkjarlyfjum, sjálfur lá hann í þrjá daga og vann slappur eftir það. Áhöfnin hafi verið miskvíðin en þeim elstu hafi liðið verst. Skipstjórinn fullvissaði þá hins vegar að ekkert væri að óttast því hann var í stöðugum samskiptum við lækni á Vestfjörðum. Skipverinn reiðastur yfir þessum blekkingum og að reglur hafi verið þverbrotnar borð. Þeir þurftu að landa aflanum og þrýfa skipið eftir að COVID-smitin voru staðfest. Lögreglan á Vestfjörðum hóf í dag sakamálarannsókn á málinu. Í sjómannalögum skýrt kveðið á ábyrgð skipstjóra því að tryggja sjómönnum læknismeðferð og senda þá í land ef ekki hægt að tryggja smitvarnir borð. Brot á ákvæðinu geta varða sektir og alltaf 4 ára fangelsi. Það sem að á sér staðum borð í skipi á ábyrgð skipstjóra. Og það var meðal annars sérstaklega lögð áhersla á það líka í þeim leiðbeiningum sem við gerðum með samtökum sjómanna. Að ákvarðanir borð ef að grunur smit eru á ábyrgð skipstjóra. Engu síður þá segist útgerðin axla ábyrgð á þessu og þið takið undir það? Já, við gerum það. Ég meina, það alltaf þannig að það eru samskipti á milli skips og útgerðar. Og ég vænti þess að þau hafi verið þegar að þetta mál kemur upp og það fer að bera á veikindum á meðal skipverja. Hraðfristi húsið Gunnvör sem gerir út skipið sendi skipverjunum tölvupóst á föstudaginn þar sem ekki var beðist afsökunar heldur rættum að draga þyrfti lærdóm af málinu og efla liðsandann. Útgerðin byrjaði fyrst í dag að hringja í mennina, byrja þá afsökunar og grenslast fyrir líðan þeirra. Í svona máli að það léttvægt að segja við ætlum að draga lærdóm af þessu Og eins og bara það komi nýr dagur á morgun og lífið haldi áfram. Ég vil bara ítreka það sem kom fram í tilkynningu okkar að raunir þessara skipverja mega ekki endurtaka sig á íslenskum skipum. Og að því verðum við þá að sjálfsögðu að vinna með ekki bara þessu fyrirtæki heldur öðrum fyrirtækjum á vegum samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi. Til útlanda, allsherjar verkfall hófst í Hvíta-Rússlandi í dag. Til að reyna að þvinga Alexander Lukashenko forseta frá völdum. 100 manna hafa verið handtekin í mótmælum þar í dag og helgina. Mótmælin nýliðna helgi voru þau mestu frá því kosningarnar umdeildu fóru fram í ágúst. 100,000 manns komu saman í Minsk. Mótspyrna lögreglu var líka töluverð og var blossasprengjum meðal annars beitt. Alls voru yfir 500 manns handtekin í gær og meira en helmingur þeirra enn í haldi. Stjórnarandstæðingurinn Svetlana Tikhanovskaya hafði gefið forsetanum Lukashenko frest til miðnættis í gærkvöld að staðartíma til að segja af sér. Annars myndi allsherjarverkfall hefjast. Lukashenko sinnti því ekki og því hófst verkfallið í morgun. Uppleggið var að opinberir starfsmenn í kennslu, samgöngum og framleiðslu auk stúdenta tækju þátt í verkfallinu. Stúdentar söfnuðust meðal annars saman fyrir utan háskólan í Minsk. Verkafólk safnaðist líka saman á sjálfstæðistorginu í Minsk til að mótmæla. Að minnsta kosti 150 manns hafa verið handtekin í dag víða landið fyrir stuðning við verkfallsaðgerðirnar. En það taka ekki allir þátt. Как относитесь к возможности сегодняшней забастовки на заводе? Отрицательно. Почему? Потому что нужно семьи кормить. Stjórnvöld segja að grunnstarfsemi hafi gengið eðlilega í dag. Fregnir hafa borist af því að fólki sé hótað brottrekstri, taki það þátt í aðgerðunum. Engin tímamörk hafa verið sett á verkfallið. Vel á 2,000 íslenskir hestar hafa verið seldir til útlanda á þessu ári, helmingi fleiri enn í fyrra. 26 hestar fara frá Keflavíkurflugvelli í kvöld og þar Höskuldur Kári Schram fréttamaður. Höskuldur Kári, hvað skýrir þessa auknu eftirspurn erlendis? Ja, það nú fyrst og fremst veiking krónunnar sem skýrir þessa auknu eftirspurn. Krónan hefur verið að veikjast og því er ódýrara fyrir útlendinga að kaupa íslenska hesta nú heldur en áður. Þetta á bilinu 20 til 80 hestar sem Icelandair Cargo að flytja til útlanda í hverri viku að meðaltali. Ja, þetta töluverður fjöldi og þetta líka viðkvæmir flutningar. Hestunum komið fyrir í sérstökum gámum, 5 til 6 hestar í hverjum gámi og fulltrúi dýralæknis fylgist með því að allt fari fram samkvæmt settum reglum. Við heyrðum í hestaútflytjendum í dag og við skulum aðeins heyra í þeim hljóðið. Við erum að flytja út 11 hesta núna í kvöld og sagan segir að það sé nokkrir mjög verðmætir hérna. Já, ég er með 2 stóðhesta hérna með mér í vagninum. Alveg frábæri hestar báðir 2 og verðmætir mjög. Og þar á meðal kveikur? Þar á meðal kveikur, já. Geðingurinn kveikur. Ertu að flytja út mikið af hestu núna þessa dagana?
Já, já, það heilmikill útflutningur á hestum akkurat núna og raun og veru óvinnu mikill útflutningur með að við svona ástand í heiminum. Sérstaklega bara kannski óvanlegt við að fólk getur ekki komið, þannig það eru nýjar aðferðir, það er Facebook og það er netið og það er svona annar nútíma kontakt sem að selur. Ég hérna með 7 hesta, það full kerra frá okkur að fara í flug í kvöld. Þeim er flogið til Lies í Belgíu og svo eru þessir hestar að fara til Danmörkur, Skotlands, þessi er að fara til Sviss og svo 2 til Þýskalands. Þannig að þetta er að fara já, út allt bara. COVID hefur ekki haft áhrif á eftirspurnar til íslenska hestinum? Ekki nefnum bara jákvæð, bara mjög jákvæð og stefni bara í mjög gott ár, að vera að segjast. En hvernig leggjast þessi flutningar í dýri? Það nú bara íslenski hesturinn er nú einhvern veginn þannig gerður. Hann hefur svo mikið jafnaðargeð og er ótrúlega bara rólegur yfir þessu öllu. Þetta náttúrulega einstaklingsbundi en eins og þið sjáum bara, ég held þið séu bara spenntir að fara. Já, hjá mér er Mikael Grétarsson hjá Icelandair Cargo. Þið finnið fyrir þessum aukningi líka? Já, við finnum mjög sterkt fyrir þessum flutningum. Þetta er mikil aukning og þetta er svona, tekur svolítið á að takast á við þetta fyrir okkur. Má segja að þið getið alveg fullkomlega annað eftirspurn? Svona það er á mörkunum. Við eigum ekki nóg af gámum, þessum sérhæðu gámum sem þar til og annað, þannig að við erum að fjárfæst í því núna og reyna að aðlóða okkur að þessum þörfum. Almennt hefur fraktflug verið að aukast mikið í COVID-19 eða ekki? Jú, það er bara breyting mest vegna þess að áður fyrir þá fluttum við mikið í farþegaflugi hjá Icelandair en núna þegar það er skortur á því þá þurfum við að finna aðra lausnir og við fljúum fraktvélunum okkur 2 sem við eigum alla dag og alla nætur eins og staðanir núna. Þessi gáma sem þið notið við þessa hestaflutninga, er mikið svona viðhald og fara að hugsa mikið þá? Já, og það er bara að koma þeim aftur heim til að annars og eftirspurn fyrir hestunum aftur út. Takk kærlega fyrir þetta og við látum þessu lokið. Já, takk fyrir það Höskuldur Kári og Mikael og við ætlum að fara aftur til útlanda. Donald Trump bandaríkjaforseti gekk út í miðju viðtali í fréttaskýringaþættinum 60 mínútum og sakaði fréttamannum hlutdrægni. Varaforsetinn Mike Pence heldur áfram kosningafundum þrátt fyrir COVID-smit náinn samstarfsmanns. Greint var frá því í síðustu viku að Trump hefði gengið út úr viðtali við fréttaskýringaþáttinn 60 Minutes. Viðtalið var sýnt í gærkvöld á sjónvarpsstöðinni CBS. Þar voru Trump og fréttamaðurinn Leslie Stahl meira að munnhöggvast en í viðtali. Til dæmis þegar rætt var mótframbjóðandan Joe Biden. Leslie, sir, they spied on my campaign and they got caught. Can I say something? You know, this is 60 minutes and we can't put on things we can't verify. No, you won't put it on because it's bad for Biden. Og það tók ekki betra við. You've discredited yourself. You know, I didn't want to have this kind of angry. Of course you did. No, I didn't. Of course you did. No, I didn't. Well, then you brought up a lot of subjects that Well, I said I'm going to ask you tough questions. Þegar upptökustjórinn gaf til kynna hversu langur tími var eftir, notaði Trump tækifærið. I think we have enough of an interview here, Hope. Okay, that's enough. Let's go. Let's go. Thanks. I'll see you in a little while. Thanks. Það var líka rætt við varaforsetaefni demókrata sem rætti ýmis ill nöfn sem Trump hefur kallað hana. Do you think the president is racist? Yes, I do. Yeah, I do. Calling Mexicans rapists and criminals? His first order of business was to institute a Muslim ban? It all speaks for itself. Viðbrögð Bandaríkjastjórnar við COVID-19 faraldrinum hafa enn verið til umræðu eftir að Mark Short, skrifstofustjóri Mike Pence, varaforseta, greindist með veiruna helgina. Pence ætlar að halda kosningafundum áfram þrátt fyrir þetta, þó í samráði við læknateymi Hvíta hússins. 25 ár eru í dag frá því að mannskætt snjóflóð féll á Flateyri 27. oktober 1995. 20 létust í hamförunum og það verður haldin athöfn í kvöld til að heiðra minningu þeirra. Flateyringar voru aftur myntir á óblíð náttúruöflin í janúar á þessu ári þegar stórt snjóflóð féll á bæinn. Ein stúlka lenti í flóðinu en hún fannst fljótlega heila á húfi. Og svo var þetta bara svona drunur í svona 2 sekundur og svo bara hérna gler, þú veist, að brotna. Og svo var ég náttúrulega bara sakin í snjó. Klukkan var 7:04 aðfaranótt 27. október 1995 þegar gríðarlegt snjóflóð féll á byggðina á Flateyri.
Bæjarbúar voru flestir í fasta svefni þegar hamfararnar riðu yfir. Alls sváðu 46 manns í þeim 22 húsum sem flóðið féll á. 20 létust í snjóflóðinu, 10 karlar, 6 konur og 4 börn. Enn fleiri mistu ástunni sína og heimili. Það kemur vonandi dagur eftir þennan dimma dag og þá verðum við sinn lifum að reyna að takast á þetta líf. Það var tilfinningaþrungin stund þegar íbúar Flateyrar sem björguðust úr flóðinu komu til Reykjavíkur daginn eftir hamfarirnar. Við vöknum bara við drunnur og háa þá. Síðan fann ég hvernig allt húsið lék á reiðiskjálfi. Háruði upp í loftið og þá sá ég upp í himininn bara. Síðan hrundi allt yfir okkur, ég greip utan á konuna í einhverju fáti og þjappaði mér að henni og leið og ég fann að þetta var að svona að minka sem sagt háa henni á hræðin. Og hér kemur elsti sonur þeirra hjóna að og heilsar foreldrum sínum og bræðrum. Fjórum dögum eftir að flóðið féll tók mikill fjöldi fólks þátt í göngu miðbæ Reykjavíkur til þess að minnast þeirra sem fórust. Vigdís Finnbogadóttir forseti Íslands fór fyrir göngunni. Ég bið landsmenn nær sem fjær að minnast með einnar mínútu þögn allra þeirra sem farist hafa í vægðarlausum náttúruhamförum á þessum mikla snjóflóða ári á Íslandi. Björgunarsveitin Sæbjörg heldur minningarathöfn í beinni útsendingu frá Flateyri á Facebook í kvöld. Útsendingin hefst klukkan 8. Að henni lokinni verða 20 blys tendruð á snjóflóðavarnagarðinum til minningar þau sem fórust. Veðrið. Það er vaxandi austanátt í kvöld og nótt einkum landið sunnan og vestanvert. Á morgun má gera ráð fyrir hvassviðri eða stormi við suðurströndina og gular viðvaranir eru í gildi á Suðurlandi. Dálitlar skúrir eða snjóélum landið austanvert en þurrt og bjart vestan til. Hiti við í kringum frostmarkinn heldur hlýrra sunnanans. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Þar er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson við stýrið í kvöld. Katrín Tanja Davíðsdóttir endaði í öðru sæti á heimsleikunum í CrossFit í gærkvöld. Leikmenn íslenska kvennalandsliðsins í fótbolta ætla sér stóra hluta á móti Svíþjóð á morgun. Við viljum sýna að við getum unnið Svíana. Og yfirmaður landsliðsmála í sundi segir árangur Anton Sveins Maki helgina einstakan. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu að til fréttan í kvöld, Landspítalinn rannsakar hvort tilkynna beri hópsýkingun á landakoti sem alvarlegt atvik til embættis landlæknis. Dóttir manns sem sendur var til Stykkishólms og til baka samdægur segir illa hafa verið staðið að skipulagi. Hann greindist jákvæður daginn eftir. Málahafnar Júlíusar Geirmundssonar er nú rannsaka sem sakamál útgerðin sendi skipur tölvupóst fyrir helgi að draga þitt í lærdóm af málinu en baðast ekki fyrirgefningar. Framkvæmdastjóri SFS segir það léttvæg viðbrögð. Sala á íslenskum hestum til útlanda hefur stóraukist undanfarna mánuði, tugir hrossa fara utan með flugi í hverri viku. Ræktendur segja gengi krónunnar hafa þar mikil áhrif. Bandaríkjaforseti sagði fréttamann CBS draga úr trúverðuleika sínum og gekk út í fússi úr sjónvarpsviðtali sem sýnt var í gær. Varaforsetinn ætlar að halda áfram kosningafundum þrátt fyrir smit í starfsliði sínu. Þessari útsendingu eru að ljúka næstu fréttatímar eru klukkan 10 í kvöld. Þið getið nálgast fréttir og dagskrárefni okkar í spilaranum og rú.is og rúvappinu fyrir síma og spjaldtölvur. Verðið sæl!